Beneran dei he. Ya put. Cek saya lah ke. Ya, ganda. Jalan lah sini lagi ya. Cek saya nanti lah yo. Akses ibu yo. Dheru lo, dheru lo jangkra le yo. Ui. Cho, lata. Ui. Cho, oh, cho, ang kemong nang, cho, oke, ong he. Oh. Lapu nang bangun alo yo. Oh, lagi yo, lata yo. Oh, yo, klangan mo. Ui. Ui. Yo. Ui, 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 ui. Yo. Yo, hobu ke jangkra ya lo. Ong. Sunal ko pen do kopi ha. Yo, oke. Sunal lo. Put my camera se blur le yo, zoom ong ma. Nang lo kon ke ong jo, oh, yo la le kangni sar mai ho. Oh, jo ta cepat tu jo ho, kono ne ho lake, ke ong jo. Ho lake, ho lake jo. Cepat tu jo tiga. I ong. Oh, jo, ho ke ong soli. Oh, jo. Jo, ho. Malang kono yo thiru ya. Jo, ho. Ke ong jo, jo lake jo, ke pali jo, ke gunda he jo, jo. Ko ke ngabide bu ko. Ke ngabide ko jo ho. Oh, ko abide jo. Yo, tama ke parno yo, yo. Idung idu halai mai yo, yo. Lake parno yo, ke abide. Oh, ke ong he ho. Oh, ko ke su ya. Yo, yo, lake asu chebabon yo, yo. Yo. Yo, yo, kete, yo, yo, lo, yo, yo, kete. Oh, ikut song ya, bo, yo, yo. Angsong ong, nal ko cho la jumuk bung ne mal ho. Cho ho, ko ke ong he. Cho, cho la ke jo ho. Oh. Cho. Hai ma yo. Ke ong palo dapra cho ho angkang tu he rang ang chun dolap yo. Cho la ingtu ya theklong le mal ho jumuk san ni mal. Dopik di. Oh, la ma yo, oh, jo lake isusa lo. Ke ong, par, oh! Jo. Excess. Ui, koli. Ung lang na ho, ui, ui. Ui. Oh, ko, yo, klim, klim jang ke ong, yo. Yo, yo. Biscuit, biscuit nangpi bon tenlok lo. Ha, teng biscuit pi kang le ho. Ban pi pedalo li tumi. Oh, dah, oh, dah, oh. Oh, ano, gimana, ano? Oke, teman, teman, kalian nanti, ho. Oh, bang, jap lagi. Hui, hui, hui. Beneran dei he. Ya, put. Cek, saya lagi. Jalan, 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 jalan. Cek, saya lagi yo. Excess ibu yo. Ong di kaya. Itu, itu bang, bang yo. Kilo. Diskon di kita kalau. Gunda sok. Tuh, buka selesai dia lang yo. Oh, coba klem dulu. Yung ong adi. Coba, coba, jo, jo, dai sudah lo, tiga jo. Oke, oke. Yo, yo. Hui, apa dah lo, Bu? Terus ongjet ke yo? Saya sana le yo. Nanti kita lagi kalau cuma dia. Ni.